Llaqtaytaña haykumuni. Wawaykuna kaypi kanman chayqa ishpin. Ima yanapaqllapas hamunkuman chari mana wawaykunamantaqa manataq kaypichu chayri. Mamita, mayqin kashanki? Ñuqaqa Vicente Condoriq warminmi, Paula Kamani. Ah, muchas gracias mamita. Kaypi kashan Genara llapan turantin ñañantin llapan wasipi kashanku. Allin, allin. Sí, chayqa haku wasita asunchis gracias. Kay p'acha taqsayman hamusqaykimanta ñuqa kusisqa kani. Ari papi, qhari kayman chayqa tiramiyman t'asqa tapurikuspallapas imatataq payari warmiri atimusaqri gracias papi. Chayqa kaypi Sunqullay. Kaypi llapanchis kayakusunchis. Ari gracias. Chaymi p'acha t'asqa tishami patata tirasharaychina. Tatipuyku. Ah, allin, allin, allin kusa kasi. Gracias papi. Pasa, pasa mamá. Mana ñuqallatataq pasay urayta ñuwanku. Wasipi kashan. Gracias, gracias. Qamqa q'ipisuwanki kay achka pachakuna kashan. Khayna pachakuna kashanqa q'ipisunchayki. Gracias, gracias. Gracias. Pasa, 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 pasa. Papi, papi, tomayunki. Gracias, la personaykita ñuqa anchatapuni añanchaykis. Qankuna kaqtiykismi p'achata t'aqsayramunchis usaqllaman. Gracias. Pernayki kashanki mayqinmi? Gracias, muy agradecido, gracias. Ima nispa? Ujiarunchik, gracias, gracias. Aqhat, aqhat kay cebada aqhat.